Шайга гранаташ, герзаш долуш гӀаттамхой бу аьлла шеконашца исс стаг дӀалаьцна Нохчийчохь аьлла хаам бина Интерфакс агенталло. Хьалхо хиллачу хаамашца, гӀаттамхойн тоба вовшахтоьхна 21 шо долчу Нохчийчуьрчу вахархочо Соьлжа-ГӀалахь. Ша хьалханча воцург бара стаг хилла цу юкъахь аьлла дийцина агенталле церан хьостано. Иштта дийцарехь, оханан баттахь дуьйна дӀалаьцна хилла и кегий нах. Нохчийчоьнца дозанаш билгалдахарна дуьхьал йолийначу протестийн кхин цхьа декъашхо Оздоев Ризван дӀалаьцна ГӀалгӀайчохь. Меттигерчу «Яблоко» партин куьйгалхочо Муцольгов Руслана дийцарехь, ехначу буса дӀалаьцна Оздоев Магасехь йоьдучу митингехь ницкъаллин структурийн белхахочунна дуьхьал ницкъ баьккхина аьлла бехке а вина. Оцу артиклехь бехк айбинчех 25-гӀа ву Оздоев. Ехначу буса лоьре гӀо эшна хилла Мачаликашвили Малхазна. Панкисин бахархоша Тбилисин цхьаъ йолчу клинике кхачийна масийтта баттахь Тбилисерчу парламентан гӀишлонна хьалха протест-акци латтийна волу иза. Антиоккупацин боламан лидеро Кацарава Давида фейсбукехь яздарца, вон хиллера цунна, даго хьийсош ву иза, диабет оьцина. Хьалхачул гӀоле ю цунна хӀинца. Цхьана дийнахь мукъана а хьайн чохь Ӏехьа оха шега бохушехь, къар ца луш, парламент йолчу юхавогӀуш ву иза, яздина Кацаравас. Мачаликашвили Малхазан 19 шо долу кӀант вийра Панкисехь ницкъахоша леррина операци дӀахьочу заманчохь. ХӀетахь дуьйна кӀентан да Малхаз протестехь бу, шен кӀант террорхо ца хилар дӀа а кхайкхадай, бехкениг кхеле хӀоттавар тӀедожош. Газах, тоьках декхарш гулдаларан коьрта бахьана Къилбаседа Кавказехь къайлаха бизнес лелош хилар ду аьлла Кавказан гӀуллакхашкахула йолчу министраллан куьйгалхочо. Хуьлийла иза кибарчигаш я мехкадаьтта доккху жима индустри, я ораматаш кхиэчоь, къайлаха латтош ю уьш, амма газ, ток ягайо цара. Оцу хьаштех декхар тӀедужу бахархошна а, официалехь болх бечу организацешна а, индустрина а, аьлла хьаькамо. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра болу стару ю шу тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.